polub nasz kanał na YouTube. Jąduś, dobrze o ciebie pracuje. Co cię potrzebował? A co sztok potrzebuje? No muszę mieć, nie on co sztoka zapomniał. Zobacz jak postawił. Mam taki coś, co... No dobry. A, tak. Hajna odpaduje. A, co ty? Uważaj. Ja. Dzień dobry, co się do panu stało? Nie się podnął! Ale tak, to tak zicherka zapino, przecież nie w ta struna, bo jeszcze się pan wciuli podnie i wypadek będzie. Tak to trzeba zrobić porządnie. O, teraz już chyba lepiej, nie? Dziękuję No panie. proszę bardzo, do widzenia panu. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.